5 remèdes ayurvédiques puissants contre la toux et la grippe. Plongez dans l'univers de la médecine ayurvédique. Imaginez un monde où chaque feuille, chaque racine et chaque brise d'air renferme un remède naturel, capable de guérir les maux les plus tenaces. C'est dans cet univers que s'épanouit l'Ayurveda, un système de médecine millénaire qui puise ses connaissances dans les éléments naturels pour rétablir l'harmonie du corps. Les remèdes ayurvédiques, riches en bienfaits, sont utilisés depuis des siècles pour soulager les symptômes de la toux, de la grippe et d'autres affections respiratoires. Un prend le tulsi, le basilic sacré, bouclier naturel contre la grippe. En Ayurveda, le tulsi est connu sous le nom de basilic sacré, souvent surnommé la reine des herbes médicinales. Grâce à ses propriétés adaptogènes, il favorise le bien-être général et agit comme un bouclier puissant contre les symptômes de la toux et de la grippe. Ce remède naturel aide à dissoudre les mucosités, facilitant ainsi la respiration, et est particulièrement recommandé pour les patients souffrant d'allergies ou d'asthme. Une étude publiée dans Ayurvedic Journal a démontré que le tulsi améliore considérablement la toux, en stimulant les mécanismes naturels de guérison du corps. Ingrédients: 6 feuilles de tulsi, à litre d'eau. Préparation et consommation: portez l'eau à ébullition, ajoutez les feuilles de tulsi et laissez mijoter pendant 10 minutes. Filtrez et consommez 2 à 3 tasses par jour pour soulager les symptômes. 2. La réglisse, un remède d'eau pour apaiser la toux. La réglisse est l'un des remèdes ayurvédiques les plus populaires pour traiter les infections des voies respiratoires. Ses propriétés expectorantes aident à éliminer le mucus, apaisant ainsi la toux et les maux de gorge. En plus de ses bienfaits respiratoires, la réglisse est reconnue pour renforcer les niveaux d'énergie et revitaliser un corps affaibli par la grippe. Ce remède doux est idéal pour calmer une toux persistante ou sèche, tout en offrant une sensation de confort. Ingrédients: une cuillère à café de poudre de réglisse, 3 grammes. Un verre d'eau chaude, 200 ml. Préparation et consommation: ajoutez la poudre de réglisse dans un verre d'eau chaude et laissez reposer pendant quelques minutes. Buvez ce remède 2 fois par jour pour soulager la toux. 3. Le poivrier long, un remède contre l'inflammation et les malaises. Le poivrier long ou pipali est réputé pour ses puissantes propriétés anti-inflammatoires. Il apaise les irritations des voies respiratoires et agit comme un expectorant naturel, aidant à éliminer les mucosités et facilitant ainsi la respiration. De plus, il soulage les maux de tête et les malaises généraux associés à la grippe, grâce à sa capacité à stimuler les défenses naturelles de l'organisme. Mélangé avec du miel, ce remède devient un sirop apaisant et efficace. Ingrédients: un demi-cuillère à café de poivrier long moulu, 1 gramme. Des cuillères à soupe de miel, 30 grammes. Préparation et consommation: mélangez le poivrier long avec le miel pour former un sirop. Prenez ce remède 2 à 3 fois par jour pour apaiser la toux et l'inflammation. 4. Le curcuma, l'or de la nature pour combattre les virus de la grippe. Le curcuma, souvent surnommé l'or de la nature, est une plante puissante en Ayurveda. Curcumine, le principal composé actif de curcuma, possède des propriétés antivirales et anti-inflammatoires qui aident à combattre les virus de la grippe, tout en soulageant les maux de tête, la toux et les autres malaises associés à la maladie. Intégrer le curcuma dans votre routine permet non seulement de renforcer le système immunitaire, mais aussi d'accélérer le processus de guérison. Ingrédients: une cuillère à café de poudre de curcuma, 3 grammes. Une tasse d'eau chaude, 250 ml. Gingembre, facultatif. Préparation et consommation: ajoutez le curcuma dans l'eau bouillante et laissez reposer pendant 5 minutes. Consommez ce remède 2 à 3 fois par jour pour soulager les symptômes de la grippe. 5. Le gueudushi, un bouclier antiviral contre les infections. Le gueudushi, aussi appelé l'élixir d'immortalité,
est une plante réputée en Ayurveda pour ses propriétés antivirales puissantes. Il est particulièrement efficace contre les symptômes du rhume, de la grippe et de l'amygdalite. Consommé régulièrement, il aide à renforcer le système immunitaire et à combattre les infections. Le gudushi est souvent associé au tulsi et au citron pour créer un jus purifiant et revitalisant. Ingrédients: 3 feuilles de gudushi, 2 feuilles de tulsi, un jus de citron. Préparation et consommation. Mixez les ingrédients pour obtenir un jus frais et énergisant. Prenez 2 cuillères à soupe de ce mélange à jeûne, 2 à 3 fois par jour. Recommandations pour une consommation sur des remèdes ayurvédiques. Bien que les remèdes ayurvédiques soient naturels, il est important de respecter les doses recommandées pour éviter tout effet secondaire. Ces plantes ne guérissent pas la maladie mais soulagent les symptômes, et leur effet peut diminuer après quelques heures. Certaines précautions doivent être prises, notamment pour les femmes enceintes, les enfants et les personnes sous traitement médical.